home of entertainment, trending videos, 247 upload. Welcome to Odegist TV. As you can see, this life, as you dey make am, make you dey run. Watch this video, guys. So this is Portable Zazu. Let's hear what Portable Zazu has for us, as Portable Zazu got mended by people he helped. You know what that means? The way wey dem take rough handle this guy na, dem beat am black and blue just because he was trying to help. Omo, these people lap him sister, dey mend his sister. Portable Zazu try make him put hand. Na so these guys come rough Portable Zazu, break him head, him hand. Upon say na guys wey dey help. Guys, watch this video, sha. Let's hear what he has to say. Please like and subscribe and turn that bell icon to not cost your data. And God bless you as you do, guys. Enjoy the video. Peace. As you can see, this life, as you dey make am, make you dey run, make you dey run for people. The more you grow, run for people. You dey hear? Dem no want your success. You see, dem don shook me o. You dey hear? Na my nigga shook me. I don't know wetin he shook me o. We don gather dey that time, back in the days. Based on say I make am, I still dey help am. Ìyá ò fún yán lóyún. Ó bímọ, èmi mo kò sanwó hospital ẹ̀, mo ṣe kó mọ fún mi. Later come knack me, I no know, because of say dem dey beat my sister. You dey beat my sister. You no know say you don beat me. Eh? See my hand, superstar hand. The guy wey knack me here, I buy okada for am. I never collect am, I still dey here, I no collect shishi. The guy wey knack me here, see. This one, na because no be me dem dey fight o, dem dey fight my sister, dem wan kill my sister. No be me dem dey fight o, dem dey fight my sister, dem wan kill my sister. I hear say dem dey ride my sister. See, the guy wey knack me, wey knack, I don't know wetin dem knack, be like say na cutlass wey knack for my head. See, I call Remi Aluko for am for him birthday. Remi Aluko, na me pay Remi Aluko. People wey be say you dey help, come, make you no dey stress your helper. But you no get God, I got God. You dey hear? I got grace. I believe in God. Ọlọ́run mi ni mò ń sìn, ọ̀nà oògùn owó ni mo ṣe. If na oògùn owó, go do your own. You do ritual, go die. No do ritual, you go die. Na heaviness wan kill una career. Ṣé ẹ gbọ́? Locality àti heaviness, the year ò jáde rí. You don go outside. If you want to go far, o ní láti, if you want to grow, o ní láti go far. Go far away. If you want to, oh, jáde. Una jáde. Una no comot now. Una dey see superstar. Ẹ don fowó pè lọ́fẹ̀ẹ́ ló fún ẹ wá ń rí. Òun ńlá. Okay now. Ṣé na me una fight? No be me una fight now. I see say una dey fight my sister. I need to package my sister. Secure my sister. Ẹ tí ìbé mi jà o. Ẹ ṣáà rí i pé àpálápàá ni mo gbà sá. I cover my sister. I come from Gambia. Come cover my sister. Superstar ni mi ò bọ́ ẹ lè ride ẹbí mi. Ṣé ń gbọ́? No say because I don blow now, I no fit fight for my family. Wait, you wan ride my sister? Ọlọ́pàá máa kó anybody. Ṣé ń gbọ́? Ẹ ṣẹ̀ṣẹ̀ fẹ́ rí. We are in big problem. You dey see? Superstar ti gbà pa o. Àmúnú amúlùdùn ọdún inú gbogbo yín gan ní dùn báyìí. Ṣé ń gbọ́? Ẹ ti dá wèrè sílẹ̀ o. Àwọn ọmọ Òkè Ọ̀sà area, ọ̀tá lè dájú wọn. You know wetin dey vex dem? I don buy some land, some pieces land wey be say. This is Portable Zazu sister receiving some treatment in the hospital. And aside from that, a lot of people have been asking questions like, if this Portable Zazu was Wizkid or Davido, he won't join her. Instead, he would have ordered the bodyguard or the thugs that is following him. Does that mean that Portable Zazu don't go out with escort or what? And aside from that, people are saying if you made it out of the trenches, don't visit the trenches, because a lot of people that is smiling with you are not happy with you. Drop your opinion in the comment section, like and subscribe, turn that bell icon to not consider data. God bless you as you do. Peace.